kwrwi ni bwsa ma ba. Ang bai hisi de phrangti. Ang bai phrangti nana pori tonsana. Na aswk kosto khai tam khe tongmani aro pori bo maya. Kam rok mamang tangwi ma tong bai khe pora ang nana. Sajwk bodla sajwk ma kahanai. O phaimani ang le kaham khe tong nang hanai. O ni birman kailang liya. Nono tei hai no pai no karo parmani. Sajwk kwpal hamya bai kili kila kha phrangti nono. Phrangti nono phaiya khe rwk chukha nugwi. Biro mana tongkha se phrangti. O phrangti ang tam khe tongwi tamo nogo thangwi. Abo tei kapsidi nana. Sa phone khai tongkha hwno. Sabo aswk bar bar phone khai tongkha hwno. Hello. Hello. Tamo? Sabo wngkha? Tamo? Accident go? Boro sabo? Ha, o, nini dara? O mayo! Tamo harong thung tong nang babu, hade, nini nogo watwi nogo tam thung tong no, kisa kuana. O, naidi he babu, khata bo tukha, kolom bo tukha, eko kamchwlwi rok, pen rok. Bai ni khai? Biyang bai bai. A buma thapla chai thaka, biyang bai, buma bo kwrwi, bupha bo kwrwi. Bai bui ta hwndi bona. Hey, nwng biyango? Oh, sokphaikha. Ma tongkha? Ih, koi tongo, ma tong. Oh, ma tong nwng pori o? Ih. Pori, pori de ma. Abo ma tam sa. Ma ni batai ri se. Naidi ma, ang kaham tongkha. Moni amani. Babu, ang naithokkha. Wow. Tebo tongo ma, tebo tongo. Tebo. Tebo naidi ma. Tebo naithokkha. Mwchangkha ma. Ang khe naiya ma, ang khe, ang khe naina. Oh. Iko babar de khata pair phaikhe nono kaham khe por di. Iko kamchwlwi. Sut. Kaham khe por di du baba. Khata kolom rok pair phaikha kaham khe por di. Ang bere tonggira. Biyang bere tongwi nya sa nwng tabuk. Biyang. Bui bai ta bolai de, bui bai ta bolai de. Kisisa berai nogo phai de, du baba. Twi kotor nanya na. Por twi kotor nanya hono, twi kotor rogo, khai biyang kuluk kalak gono. Nogo tong di. Beranya muchungma kisa berai phai di thana ako. Twi kotor rok gana o ta thane du babu. Kuluk gana olo khai. O, olo kisa ma twi ja subung ba kya hwno. Nwng twi khok ba kya? Ima twi khok ba kya? Bono twi supung bai sana. O phatani bathroom nogo sabo supung na sa aro twi bukcha mang sibla sa. Supung di abro. Gora thaisa khongma bai mai msa o. A bathroom ni sabo supung nani nwma do supung bai nwma. Supung di a balting rok. O borok bukcha mama se borok twi supung boka boka. Ano ma sibalon bwsai phai supung pai na. Supung de pha pha supung de. Mai masa nangla hwnkhe. Amai! Nini bwsa thwi kuluk tongkha. Hai, borok o, bo jaga. Hai, o, ma, yo, ma, bahai chalai. Biyang twi kuluk tong se nang babo, ang taber din se da. Mayo. Nang sokol kara ta, olo kiting ma. Chala, ta sari nang, chala, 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 sawa. Nang nang ko dodi, ma, kesang ko khoble. Oro kichingma, no, buphayungno butharna bagwi chesta nangmani, twiyo sukulugwi, amsa ano sapaio, ang se khosao ma hwnwi. Chala, thik da tong tabuk, thik no tongo. Thudi nwng oro tini hor aidi, thik no tongo. Oh, baba tam ri rok kaham khe tong sa thudi. Ri ko thudi do baba, thudi do, babu thudi. O kake tamsa wati wakho abo. Ha, wati wama bo dasa ta hwno bang nai sina was na ang oro kuaita ta tino nuhur choka dil dil. Ayang twi durogo, gorogo twi torbai himani sorna thirok sima tongbai sipo, tai sai maliya jaga jaga. Agartala rogo bo twi torbai himani lomwi tongbai khepu. Abo twma wamung wakho, aswk wa hwnwi ba. Wana suko abo belai khe belai lakha. Amtwi khe wati wamalo nukya khu. Hai duborogo bo haino miya horni simi twi swbai bang hwnmani. Ha, twi bai ko ri hobai kena bai bai nok rok bai bai bwswk kai tongma khe hin saisi maliya phu. I kan sus khang mai tangbai masa kaham kaham. Jotono kosok tolong thangma khe mai sai mwtwi thangliya tini totras thangliya tak di jora khe mai mui chaliya ang. Iko haino aswk yamwi mai sai tongkha ta puisini bai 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 iko wan masa kukur khe bai bai thaka magna thamanya khe. Oh, nana. Oh, mami borok masa. To wata ma bo koi mang sai tong le, nana. Saya. Ang khe sai maya, koi rok sa kha khano, totra rok tam jani khai maya mo mara. Ayo, khoso khoso sa ta. Ma mwnai, nwng ma nok gana ni, nwng bodo ba, nwng khatai tai khana khwla se. Sabo, mama bohila ni, bihik no de. Tabuk namani bwrwi. Ta, ta. O ma, sai lab kwrwi amo. O ma, khwa ya ka, ka amo olo khi mas bin buhu khana horo ang. Tongma se jalan tong sibni ang bo. Aje. Ma bini kokno da sai tong, o dunia joto sai man bwla sa. Ang khai hwno abono, borok hai bwrwi ni tongmung nugwi no. Kwbangma bwrwi rok hamya hwnjago. Haya de ba. Naithok langbai mani. Olo kijima biyang to tomai thang si do. Jai khe bo manwi rok kisaya. Borok naithok langmani. Jekhini kini manwi rok burung burung. Tai tang khainai. O bupra jangnai sabo. Khibi kwlang thangkha. Kuai bo kwrwi, berma bo kwrwi, moso bo kwrwi. Tai tang khainani. Kuai chana muchungmani wngliya, kaki nogo phano. Jesphano situng thangwi kisa chai ma hasinai. Sabo golok golok hwno, sabo tongbai hwno. Khoroksani jarino kwbangma bwrwirok abo hai khe hwnjago, hamya hwnjago. Khoroksani phadeno. Aboni bagwino ang khai tongma se maha jala wng sio, dilini kese kese, dilini kese kese, hamwi bo, hamya bo, dili se kutuk laio, dili se kutuk laio. Bwkha bo, ta khe kwrwi kha, teibo satok jakha tabuk khai, teibo tongna hamliya bwsajwk. Wngko bwswi bo khaiwi twlangna hwnma se thangya, bwswk bwsajwk bo, tamsa bumano bo hamjakha sido. Bini ano thangwi bo tongo chakhamna. O birman mansukha, khairok sukha, ang khe khairok sukha. Ani bagwi se hamya salai tonglai bwle borok rok bo. Tongna se hamlang liya, kun jaga phano. Ani bagwi mang se jaga jaga salai tong hamya. Ama maya khuijokha. Oh baba, mairung se eko mai songjak rok se kwrwi khe bwle babu. Juda joso pai kai maliya, o bupra jaknai se bo khibi kwlang thang khe. Juta se dali thabi kai ma tong su, rang bo khoksa phano kwrwi kha yago. Berma bo kwrwi, moso bo kwrwi, mui bai se mai mwchak lakha tabuk. Juta bo kana se kwrwi kha, omo omo khe kha khai kai tongmano, omo da juta wng si. O, kas kaliya juta jutu. O mami. O, ma de kis mai kumra tong, mai kisa ri hoga de, an bwsla mai puja chuka, mai rwbo kwrwi nogo mami. Ma bwsa jora no, mai se ama khale kumra bwsa jing khale muitu sumaya. Hai Allah tei borok no mai mui. Ma bwsa nala bwsa bin bwkha, bwsa jora khe chana muitu bwsa jing khale muitu su kwrwi. Ha ma tei hima bo ma no sa bwsa no bo sa chuklo bo bo. O bwsa jing khale muitu sumaya. Do mami, kisa hoja jaba de, ama. Kisa pano. An bwsla mai mwchaya, o khujak suko mami. Bwsla ang simi maya, bwsa jing maya kwrwi. Abo twi boro. Khoksa jaga ma khani wngo mami, khata kan doro. Mai hoya, mai hoya, mai mui nono. E, do khuluk de, do kisa rohor de mami. Do mami, kisa no hode, miya bo mai mwchaya, tin bo machaya sapung mami. Do kisa ni ri hode. Babu, mui mai kwrwi abo, ni nana song nogo se, mai kisa sani nahare mani. Kha kwchang doro phano chatho, niti hayo chadi, ombani chadi, mui mai kwrwi. Ano, mayo khusuka. Bok sasuka. Hayo ko, oro sijima mai cha thanani samung da khai khaiya. Cha phai di yango, cha de, iko. Chariya bono, bo tori tongmani de nwng, bono mai tugui charna nangya, chatho, ni nwng cha di. Ha, bwsak tongmani mo tamsa thanya tabuk, rang bo kwrwi bithi paine bo. Bokhorok sa baba. Ma, tam khanya kaham no, birman buphuru kak sinani chini. Ha, baba thudi. Mai bok sana bo, mai bo kwrwi. Tam se songwi rwna khe, o borokno tam se charwna khe tabuk. Ang bo tamo ro dalong kha hwno. Tamo bwsak rok kwlai khe. Ma, tamo se kwchak kha khe se. O ma to. Ma, tamo talka rok tungwi phaibai khe, tamo bwsak rok kwlai bai khe. Ma to. Do ano ri kaisa rwkhala. Ma tong tamo, tongphla se phang kha bwle, waisa kwchang, waisa tongphla o. Ama, ang tongo ta mano di. Bokhorok sachuk ang ma tong, yang rogo. Khe sinbai gra de ma tong. Ma, ma tong, ani sori tep se bari phai bwle ma tong. Ma, ma tong. Ma tong, tam jani no sai maliya. Ma, ang tongo ta mano di. Ang kaka songno bo bithi phainai. Mama no ba watwi wai tong bwla sa ma tong, nwng mama no ba bahai thana sa nwng tabuk. Tong sudi do ama. Ja ko ma tong. Khatung khachang ma to. O ma to, omo tang bai khachang ni bwkhana rok. O ma, o ma to. O ma, o ma. To, ani chaliya ma to, nono aswk satok mano ma to. Ma to, ano maaf khaisidi, nwng no ani bwsa, bwsa wngwi nwng bai ang malai khe ma to. Ma to, ang aswk hinwi uansuk maya ma to. Ano mwtai rok maaf khaidi situ. Ma to, ani chaliya. Ma to. Wngkha ma to. Ma to. Ma to. Wngkha. Ani chaliya ma to. Hai, jotono hambai belai kheno video paithak jora tei naitongmani bagwi. Hwnkhe ang nukjak phaimani reason hwnkhe obo se o channel o tei short film video upload khaijak glak kha. Tamni hwnkhe obo to kaisa vlog video khlaijakmani channel se, ani channel ta hwnkha hwnkhe tabuk hwnkhe chini team ni hinwi channel kwtal khulukjak kha. A channel o thangwi norok please subscribe khlai tonwi ridi. Next upload khaiphuru hwnkha hwnkhe aroni simi khlaijak sinai upload hwnkhe norok aro se nugwi manchinai, omoni bagwi description o link rijak tongo, Kokborok Natok Entertainment hinwi. Hwnkhe aswkno hambai jotono no khulumkha.